titiang majeng ring puja bapa. Antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Punika taler majeng ring para angga panuréksa sané dahat wangiang titiang. Para paminat lomba pidarta miwah para atiti sané tresna sihin titiang. Inggih, sadurung titiang nglanturang matur, lugrayang titiang ngaturang angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning Sang Hyang Agung Kerta panugrahan Ida, mawinan titiang miwah Ida Dané prasida mangda karahajengan mapupuan ring genah iriki. Miwah nénten ja kirang punapa-punapi malarapan antuk ngaturang pangasungkan. Om Swastiastu. Ring galah sané mangkin, titiang jagi mapidarta sané mamurda ngajegang Bali antuk seni lan wisata budaya Bali. Inggih, Ida Dané sareng sami sané kusumayang titiang. Sakadi sané sampun kauningin indik jagat Bali, sané sampun kaluktak antuk seni miwah budaya.